2 çocuk annesiyim. 2 çocuk. Evet. Maşallah kız. Biri 6,5 yaşında. Biri de 5,5 aylık. 25 yaşında 2 çocuklu. Kadir sen boşu boşuna yaşıyorsun vallahi. Bak ben beni çocuk da yapıyorum. sinirlendirme. Kadın 25 yaşında ve 6 yaşında çocuğu var. Evet 6-7'ye girecek işte. Maşallah. Allah sahibine bağışlasın. Bağışlamış zaten. Akraba mısınız? Yabancı mı? Yabancı yani o da Vanlı ama onlar Bahçesaraylı, ben Gürpınarlıyım. Nasıl tanıştınız? Nasıl tanıştık? Ben şimdi anlatamam. İş yapıyorum şu an. Ne yapmamızı isterdin? Ayrıyeten sana bir ofis açalım, orada mı anlatacağım? Aynen öyle. Tövbe İş ya. yapıyorum, beni konuşturma Kadir. Bak herkesi konuşturuyorsun. Lütfen bugün beni konuşturma fazla. Ama sizi merak ediyor seyircilerimiz. O yüzden konuşuyoruz bunları. Ben neyin koktuğunu buldum. Ne? Bulaşıklığın altındaki su buraya birikmiş ya. O kokuyor. Kadir sen suratını ekşitiyorsun ama bu kadına neden bir şey olmuyor? Sen onu niye attın? Hızmadan koku almıyor. Sanki karanfil var ucunda. Karanfil var ucunda. Yarabbim, dış ses ne kadar komiksin sen. Evet. Çok komiksin gerçekten. Anlatın herkese, tamam mı? Dış ses çok komik deyin. Ama herkes seni öyle bir merak ediyor ki. Çatlasınlar. Sanki neyini merak ediyorlar. Çok merak ediyorlar. O da bir beni Tamam, adem ben işte. hemen yukarı geçiyorum, beni oyalamayın fazla. Beni konuşmayın, sizi tanıyoruz burada. Beni tanıyorsun tamam. Kız anlatsana, nasıl tanıştınız? Eşimle tekstilde tanıştık. Orasını anladık. Sultan temizlik yaparken hem eğlenecektir, hem oynayacaktır, hem gülecektir. Çünkü güzel bir ev ona çıktı, temiz bir ev ona çıktı. Bir gün baktım, böyle ben camdan aşağı bakıyorum, o da üst tarafta çalışıyor. dedi biri. Ben de böyle yukarıya baktım. Demek ki o da bilerek öksürmüş. Hani benim bakmam için öksürmüş. Demiş bakayım bu nasıl bir kız. Bir dakika, sürenizi durdurduk. Hadi inin aşağıya da rahat rahat anlatın. Kocam öksürdü diye. Sen de kafanı kaldırdın. Ben de böyle baktım, dedim acaba kim öksürüyor? O da hani bakmış nasıl bir kız diye, bakın güzel mi çirkin mi diye, nasıl beni görmüş, o da tutulmuş bana. Tutulmuş. Benim haberim yok ama. Kimdir nedir hiç haberim yok. Bir gün böyle iş yerinden çıkıyorum. Pardon iş yere geliyorum, evden iş yere geliyorum. Biri durdu, dedi ki bir dakika bakar mısınız dedi. Dedim buyurun dedi, bir dakika konuşabilir miyiz? Dedim konuşamayız dedi. Hayır dedim, konuşamayız. Patladanak da adamı, bir de insan hani derdiniz nedir, ne anlatacaksın? Ya amacını biliyorum, salak değilim ya o kadar. Sonuçta öksürdü, anladım ben. Her neyse. Yani gerçekten ama kader. Ben normalde kimseyle konuşmam. Gerçekten kimseyle konuşmam. Dedim ki tamam dedim, cuma günü dedim konuşalım dedim. Her neyse. Orada gün mü verdin? Cuma günü dedin. Evet, aynı binada çalışıyoruz. Cuma günün özelliği ne? Yani bugün perşembe ise atıyorum yarın. Gittim, konuştum, böyle tipine baktım. Dedim Allah bu benim kaderime yazılmışsa lütfen yaz. Hiç beğenmiyordum. 2 dakikada hemen aklınıza kadere kadar gitmiş. Gerçekten ama. Her neyse nerelisin dedi, dedim Vanlıyım. Ay dedi, ben de seni zannettim dedi, seni Sinoplara çok benzetiyorum dedi. Ben de Vanlıyım dedi, hemşerimsin dedi, çok sevindim. Çıktığım var mı dedim, yok dedim, çıktığım yok dedim. Her neyse orada işte geçiyorum, her gün beni takip ediyor. 6 ay sürekli benimle gidip geldi. Hani ister istemez insan alışıyor, 6 ay az bir süre değil. Bir gün baktım köye gitti. Dedi ben köye gidiyorum, Van'a gidiyorum. O gitti, böyle bir yalnızlık hissettim, ağlamaya başladım. Dedim acaba ben hani içimde bir şeyler ona hissettim. Sen istemeden de olsa içinde artık bir şeyler oluştu. Hissettim. Her neyse Nazmi'yi aradım. Dedim Nazmi'm ne yapıyorsun, ne zaman geleceksin? Dedi işte atıyorum pazartesi geleceğim. Geldi. Konuşmaya başladık. Çıktık. 1 seneye yakın çıktık. 1 sene sonra işte o da hemen gitmiş babasına, demiş böyle bir kız var, isteyelim. 1,5 sene sonra biz evlendik. Ne kadar hızlı oldu. Ama şu an benim eşim dünyanın en yakışıklısı gerçekten. Bir şey diyeceğim, sen peki İstanbul'da mı oturdun, Van'a mı gittin? Burada evlendim. 2,5 sene Bahçesaray'da kaldım. Van Bahçesaray. Burada evlendin, Van'a gittin. Orada da Peki, düğünüm oldu. Nazmi de burada oturuyor ama. O buraya çalışmaya geliyordu. Onun öz annesi Van'da, üvey annesi burada. Kadir, hikayeye sonra devam edelim mi? Evet edelim. Bunu merak ettim. Mutfaktaki işimiz yarılandıktan sonra bunu öğreneceğiz. Evet.